vergiss nicht, deine Bremsen anzuwärmen. Und fertig! Los, los, los! Aufpassen! Gelbe Flagge in Sektor 1! Gelb in Sektor 1! Achtung, gelbe Flagge in Sektor 3. Sektor 3 ist gelb. Das Rennen ist vorbei und wir haben ein paar Punkte. Gut gemacht.